það er bara þannig að þegar maður fer að skrifa tala gyðjan til mín allavega í heilum setningum þær koma mis auðvitað til mín en þær koma í alltaf bara heilar alveg til mín og þær virðast bara poppa inn ég hugsa mig sjaldnast að einhverri setningu að einhverjum niðurstöðum þetta bara eins og þegar ég lesu yfir textan aftur og stundum að það eru einstakar setning sem að poppar út sem kannski óvenju kannski hugrökk eða óvenju einlæg eða sérlega einlæg og það líka þegar ég les texta annara eða hlusta á eða heyri eitthvað að þá svona maður búinn að vera velkjast svo lengi í þessum texta yfir alla ævi að það eru sumar sem að virðast vera sérstaklega innblásnar sérstaklega inspireraðar og það bæði þannig aðra líka mig þannig að ég myndi hygglega segja já við þessari spurningu stundum kemur maður sér óvart og maður veltist fyrir sér úr hvaða etir þessi setning þessi glóandi setning inn á milli sem kastar birtu á restina hafi eiginlega komið